Sanibonani molweni ndinamkela ku-SABC TV ngesiXhosa. Uphinde wabuya ke usisi webhasari ezise ii-documents zonke ezitshoyo uba uSibongile uyofunda phi, eyofunda ntoni, kweyiphi yunivesithi. UDeliwe ke noVelephi bame ekhitshini mntakabawo umona ubabambe. Bancame bazincama ke beza ke bezomamela uba kuthethwa ngantoni ke. Xa befika ke uDeliwe endaweni yoba amamele le ithethwayo nguSibongile, uske wafika wazisa uNontando uba ngubani uVelephi naye usisiqenqa njengoSibongile angakwazi na ukumzama naye. uNontando ubuze uba ingaba upase kakuhle njengoSibongile na naye, ngoba abapase ngamalengiso ngabona sibathathayo thina, and kwa i-motivational letter yakhe yayitsho uba uclever kakhulu usisi. And ke ngoku siyunivesithi asikwazi ukulinda side sibe sisebenzisana naye uSibongile. uJangase uthi mntanam akukubike kuDeliwe, uVelephi uvele wahamba wabashiya ngakhange atshone limdaka wozivalela ekamerini. Umlandele ke unina apha afike sesithi kuye, yeVelephi ungathi umuntu sefikile apha kowenu ithuba elivelayo elinjena livela kanye, ungathi umuntu uselapha uvela umyeke nje kanjalo, ubenzelani ubuthuphethu obunjena. Uthe esathi ke wathi omnye uthi ma uyambona uba uSibongile elakhe ithuba ulibambile ngezandla, wena uyaliyeka kanjalo, kutheni ungafani na noSibongile? Wangena ke uSibongile ethi ke Velephi, uvele wathi uVelephi yini ukudelela ke okukhulu. Uthi ke uSibongile bendizobuza uba ungakuvuyela na ukwenza ibhizinesi yezikonzo ukuze ukwazi ukuzenzela imali. uVelephi khange amphendule ke oko ejamile. uSibongile uvele wabona into yoba ayikho le nto waphuma. uDeliwe ushiyeke esithi Velephi cwaka uVelephi khange akhuphe nelimdaka oko unine ngenile. Kuthe ke late ifamily ihleli ke uJangase athi ke kuSibongile makakafunde nantsi le motivational letter le emvulele yonke iminyango, ayithathe kuSibongile abese eyifunda ke eyinikwa nguSangweni. Waye-aplayile ke iyatsho uba waye-aplayela into ye-graphic design. uDeliwe ke indlela adikwe ngayo uyatya ubhiza yonke le nto eyenziwa apha, but nje indlela onwabe ngayo ke uJangase ude waqhwaba nje isho izandla, so wonke umuntu ke wabe seqhwaba after egqibele, including uVelephi lowo ombi okunzima ithi ngathi kuye ubhujelwe ngendlela ekukumbi ngayo. uJangase ke xa kutshona ilanga nguye nefamily yakhe bakwindlu enkulu, uyaqhumisa apho ke impepho, uyazithutha ke uthutha omageza ke ethi bazobulela kwaye bezovuyisana noSibongile uMafungwashe kavuma abakushoyo, futhi ezombika esitsho into yoba umthwalo usebhokweni njengangoku umbombo ubhekise eMaritzburg eyunivesithi. Iphupha lakhe leminyaka ekudala elithandazela lide laphumelela, ethi ke sicela amehlo enu angasuki kuye bomageza. So uDeliwe ke yena into eguqileyo kumane ejonga uSibuka kubingo ngathi khona into ayenzileyo umntana abantu kuye, kodwa akamenzanga kwanto kukuzibhasela nje kuphela. So uSibongile ke guys uyahamba uya esikolweni noba ke ukwenziwa ngabe utshatile nomalanga wakhe, but naye kwelakhe icala ikhona into ayivuyelayo, eyona nto vele beyifuna ngamandla kukufunda. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.